Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi umumihi fid dharain amin amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam annahu lan yastakmilal 'abdu ta'ata rabbih illa bi rafdid dunya wa fil hikami ablul mawa'idi ma lam yahjibha 'anil qalbi hajibun. Wa hadhil hujubu innama hiya awaridud dunya wa min kalamihim ad-dunya ta'atan fajalaha ta'atan. Qala Abdul Walid al-Baji idza kuntu a'lamu yaqinan bi anna jami'a hayati kasa'atin falima la akunu dhaninan biha wa aj'aluha fi salahin wa ta'atin. Wa qala rajulun li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inni akrahul mauta. Qala alaka mal? Qala na'am. Qala qaddim malak fa innal mar'a 'inda malihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ketahui olehmu bahwa sesungguhnya sekali tidak sempurna seorang hamba itu mentaati Tuhannya, melainkan dengan menolak dunia ataupun enggan dengan dunia. Di dalam hikam dikatakan nasihat-nasihat yang paling berkesan ialah apa yang tidak menghijab akannya dari hati oleh yang menghijab. Maka hijab-hijab itu ataupun dinding-dinding itu sesungguhnya ialah dunia-dunia yang mendatang. Dan setengah dari perkataan mereka, dunia itu hanya satu saat ataupun satu jam. Maka naklah kami menjadikannya qat'atan. Telah berkata Abdul Walid al-Baji di dalam syairnya yang maknanya lebih kurang, apabila aku mengetahui dengan penuh keyakinan bahawa sesungguhnya sekalian hidup aku itu seperti satu jam saja, maka mengapa tidak aku bakhil dengannya dan aku menjadikannya di dalam kebaikan dan ketaatan. Dan telah berkata seorang laki-laki kepada Rasulullah SAW, aku ini benci nak mati. Lantas Rasulullah bersabda, adakah kamu memiliki harta? Orang itu berkata, ya. Kemudian Rasulullah memberi jawaban, korbankan hartamu. Sesungguhnya manusia itu dia adalah di sisi hartanya. Saudara-saudari para hadirin yang dirahmati sekalian, alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana biasa kita dapat mengadakan kuliah kita. Dan moga-moga peluang-peluang untuk mengaji di mana yang kita dapat lakukan pada malam ini sentiasa terbuka kepada kita di masa-masa yang akan datang. Sebab kita mengaji adalah mengaji tentang agama Islam. Agama Islam adalah menjadi panduan hidup kita dan semua aspek dan semua bidangnya. Jadi kalau peluang mengaji tentang Islam ini tidak ada pada kita, artinya panduan-panduan hidup, tuntunan-tuntunan hidup, kaedah-kaedah cara kita nak hidup, sama ada di bidang ekonomi ke, di bidang pendidikan ke, di bidang kemasyarakatan dan segalanya tidak kita miliki. Bila kita tidak miliki, artinya kita hidup dengan tidak ada yang punya apa panduan. Bila kita hidup tidak mempunyai apa-apa panduan, artinya kita hidup mengikut nafsu kita atau mengikut apa yang kita fikirkan, akhirnya banyak tersalah. Bila tersalah,
maka berempuhlah di antara satu sama lain. Timbullah bermacam-macam krisis moral, krisis politik, krisis pentakbiran, dan bermacam-macam krisis lagi. Akhirnya manusia, walaupun kita ingin hidup bahagia di dunia ini, tetapi tidak akan dapat kebahagiaan lagi, hidup dalam kesusahan dan kecelakaan. Itulah yang dikatakan neraka sementara waktu, neraka di dunia lagi yang Allah timpakan kepada manusia sebelum neraka di akhirat yang lebih parah dan lebih hebat lagi. Dan sebab itulah peluang-peluang mengaji sama-sama yang dapat umpama yang dapat kita lakukan pada malam ini, maka naklah kita ambil perhatian sungguh-sungguh, kita dengar sungguh-sungguh, fahamkan sungguh-sungguh. Moga-moga selepas itu nanti kita akan amalkan sungguh-sungguh dan kita akan perjuangkan sungguh-sungguh. Maka dengan itu barulah hidup kita di semua bidangnya terpimpin ikut apa yang dikehendaki Allah dan Rasul. Dan moga-moga dengan itu hidup kita baik di dunia ini. Orang yang hidup baik di dunia ini tempatnya di akhirat sudah lain dan tidak akan melihat surga. Dan moga-moga tentu ini pengalaman ini kita Allah muka kepada kita. Sebab ini merupakan kebaikan kepada kita utama di dunia dan di akhirat. Terus lagi para hadirin yang sekalian, tadi telah sama-sama sesuatu lagi mendengar matan dalam kitab Mukhtasaratul Qulub oleh Imam Ghazali rahimahullah taala. Dengan terjemah al-qadar yang saya beri tadi, sejauh mana yang termampu oleh saya. Jadi dalam sekitar matan dan dalam sekitar terjemahan inilah saya cuba mengurai, saya cuba memperjelaskannya, saya cuba mentafsirkannya, dan saya cuba mencikil kendak-kendak darinya. Dan moga-moga Allah izinkan saya berbuat demikian, dan moga-moga dengan itu saya dapat manfaat dan saudara-saudari juga akan dapat manfaat bersama. Sekarang marilah bersama-sama kita menghurai. Di sini Imam Ghazali rahimahullah taala mengingatkan kita, seorang hamba itu ketaatan kepada Allah tidak akan sempurna kecuali menolak dunia, kecuali membenci dunia. Kita jangan lupa di mana dan pengajian-pengajian kita yang sudah sama ada yang saya beri maupun guru-guru lain, guru-guru selain saya yang memberi ilmu itu kepada saudara semua. Yang mana kita sebagai manusia ini Allah hidupkan dengan tujuan untuk beribadah kepada Allah, atau dengan kata-kata lain untuk tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Di mana ayat yang selalu kita perkatakan, kita ingat lagi pada malam ini, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia itu melainkan untuk beribadah kepada Aku. Jadi kita ingat balik kedudukan kita sebagai manusia, mengapa Allah jadikan kita. Kita dijadikan oleh Allah dengan tujuan beribadah kepada, dengan tujuan nak tunduk dan nak patuh dan nak taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia dalam kitab ini juga kita katakan, yang dikatakan arti taat kepada Allah itu, yang pertama melaksanakan apa yang ditentukan oleh Allah. Apa salah bentuk yang ditentukan oleh Allah, kita nak faham, kita nak laksanakan. Yang kedua, apa saja segala bentuk larangan yang dilarang oleh Allah, nak kita faham dan nak kita tinggalkan, nak kita jauhi. Yang ketiga, apa saja kita nak buat, naklah kita berdiri di atas landasan yang telah ditunjuk oleh Allah. Kalau kita nak buat ekonomi yang ditunjuk oleh Allah. Kita nak buat pendidikan yang ditunjuk oleh Allah. Kalau kita nak buat masyarakat yang ditunjuk oleh Allah. Kalau kita nak berjuang, perjuangan yang telah ditunjuk oleh Allah. Begitulah seterusnya. Jadi di sini dikatakan seorang hamba itu tidak akan sempurna taatnya kepada Allah. Artinya bagaimanapun dia beribadah, asli ibadahnya tidak akan sempurna. Kecuali seorang itu dianggap ibadah yang sempurna ataupun taatnya sempurna, dia tolak dunia. Dia anggap dunia. Apa maksud tolak dunia ni? Ini nak dengar betul-betul ni, sensitif ni. Ini kontradiksi ni. Nak dengar betul-betul. Maksud tolak dunia ini, jangan kita gunakan dunia lebih daripada keperluan kita. Ambil banyak tak apa. Kuasai